Учиться у лучших – это кредо Национального университета Одесской юридической академии. Так, администрация высшего учебного заведения подписала меморандум с международной IT-компанией EPAM Systems. Студенты самого младшего, но прогрессивного факультета кибербезопасности и информационных технологий смогут получать знания от высококвалифицированных специалистов. К тому же проходить у них практику с возможным дальнейшим трудоустройством. Подробнее в сюжете моих коллег. Новый виток развития. Национальный университет Одесская юридическая академия подписал меморандум о сотрудничестве с американской IT-компанией, которая производит программное обеспечение EPAM Systems. Теперь студенты факультета кибербезопасности смогут осваивать предметы от лучших специалистов мира, а молодежь, которая проявит себя, будет иметь шанс получить высокооплачиваемую работу. Факультет дуже молодий, ми існуємо фактично 3 роки, але за цих 3 роки була пророблена дуже велика робота з адміністрації університету і, звичайно, керівництва факультету. Ми підписуємо договори і черговий виток нашого розвитку зараз – це є підписання договору з світовою компанією EPAM, яка є в Україні першою, тобто лідером в IT-індустрії по і консалтингу, і по інших напрямах. І хочете відзначити, що це підписання дає змогу підготовити досить серйозних студентів, які зможуть, вже починаючи з старших курсів, починати працевлаштовуватися на різні позиції розробників-інженерів і заробляти досить серйозні гроші по міркам України. EPAM способствует улучшению технического образования среди детей и молодежи посредством программ EPAM eKids и EPAM University. В частности, программа EPAM eKids предлагает детям изучить основы программирования. Тренерами выступают сотрудники компании, которые проводят занятия в свободное от работы время. В настоящее время программа запущена в 15 странах. В рамках сотрудничества с Одесской юракадемией EPAM University поможет студентам и начинающим программистам получить все необходимые знания и навыки для старта карьеры и профессионального роста в IT-сфере. Все программы для студентов будут бесплатными. Немаловажно, что по результатам собеседований 97% выпускников программ получают приглашение на работу. Для более эффективного процесса взаимодействия предусмотрено создание на базе Национального университета Одесская юридическая академия лабораторий EPAM. Мы рады співпраці, и сегодня дуже гарна подія в цілому для IT-індустрії. Я думаю, що і для юридичної академії в тому числі. Ми офіційно підписали бумаги, але ми вже почали співпрацювати. Так, ми вже проговорили ті практичні кроки, які ми будемо робити. От в напрямку розвитку і підготовки IT-спеціалістів зі сторони компанії ми будемо допомагати з експертною базою та підготовкою цих спеціалістів для IT в цілому, для розвитку Південного регіону і співпрацювати надалі. І будемо раді бачити цих спеціалістів і в своїй компанії. EPAM также тесно сотрудничает с университетами. С момента запуска профильной программы в 2004 году компания подготовила более 23 тысяч студентов из 40 университетов в 6 странах. Так, у нас є могутня така програма, яка складається з декількох етапів підготовки. І перші етапи такі базові для великої кількості студентів, але щоб перейти на кожен інший етап підготовки, то студенти повинні складати інтерв'ю, проходити, писати свої проєкти. Тому дійсно ті студенти, які добре і відмінно здадуть свої проєкти і отримають зворотній зв'язок від інтерв'юерів, від експертів компанії, то всім їм буде запропонований наступний етап, і далі це вже стати молодим інженером і побудувати свою кар'єру разом з нашою командою.
Отметим, что университет сотрудничает со многими государственными органами и частными компаниями, в которых студенты имеют возможность проходить практику. Студенты и выпускники факультета кибербезопасности и информационных технологий – это будущие сотрудники Министерства инфраструктуры Украины, где создан Центр цифровизации и кибербезопасности, а также Департамента киберполиции Национальной полиции Украины и международных IT-компаний. Об этом свидетельствуют соответствующие договоры о сотрудничестве. Национальный университет Одесская юридическая академия уделяет особое внимание материально-техническому обеспечению и условиям учебы студентов. Именно поэтому 5 лет назад, прежде чем открыть новый факультет кибербезопасности и информационных технологий, были созданы первый в Украине Центр кибербезопасности и информационных технологий, а также современный IT-центр. Мы были вражены інфраструктурою університету, матеріально-технічною базою. Ми були вражені активними студентами, які задавали питання, дуже, які відрізняються від інших студентів, з якими ми спілкувалися, а ми дуже часто спілкуємося зі студентами. Почетные гости также отметили весомый вклад президента юридической академии в развитие образования не только в Одесском регионе, но и в стране. Администрация вуза идет в ногу со временем и принимает вызовы 21 века, века развития информационных технологий. Хочется зазначити, що ініціатива президента юридичної академії Сергія Васильовича Ківалова, вона є дуже гарною і перспективною, і ми вважаємо, зі сторони IT, зі сторони IT-компанії ЄПАМ, ЄПАМ Україна, та як керівник Південного регіону хочу додати, що ця ініціатива допоможе рухати вперед в цілому IT-індустрію і створювати здорову конкуренцію, щоб інші навчальні заклади конкурували та намагалися бути на тому самому рівні, як ми бачимо зараз є факультет кібернетичної юридичної академії. Та і ця ініціатива Сергія Васильовича Ківалова – це дуже гарний вклад та показовий приклад іншим нетехнічним вузам також створювати такі напрямки та факультети в майбутньому. Отметим, что в последние годы факультет сделал серьезный шаг в обеспечении студентов собственными программными приложениями. Так, лаборатория информационных технологий вуза разработала первое в Украине приложение, которое позволяет ознакомиться с расписанием лекций и ориентироваться в учебном кампусе. Также создан чат-бот – главный помощник преподавателей и студентов, который помогает ознакомиться со всеми учебными материалами и посмотреть лекции по той или иной дисциплине. Кроме того, из-за пандемии коронавируса и невозможностью проведения дней открытых дверей в привычном режиме, Национальный университет Одесская юридическая академия совместно с компанией Google презентовала виртуальный 3D-тур по вузу. Прогуляться по студенческому кампусу, посмотреть аудитории и познакомиться с материально-технической базой вуза стало возможным, не выходя из дома.